bài chất đó nếu về đại khơi sẩm đại chịu bớt chia phân bớt sáp chỉ biết xem cứ phê bớt hà ru huân rồi bỏ sẩm đại nhé cứ chỉ cả lược nơi một mặt cần để vô bất tích chiết rồi bỏ dương bền đến chân sông cao từ xa sẩm đại đòi smo tại sẩm đại ban địa bảo phi phù quát rồi bỏ sẩm đại sẩm khai ជាបឋមខ្ញុំប្រកាសដល់ខ្ញុំបាទសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំកណ្ដាលគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសដោយសេចក្តីគោរពជាពិសេសសម្តេចព្រះសង្ឃយុគគ្រប់ព្រះអង្គនិងប្រទេសរាជាណាចក្រកម្ពុជាមួយលើជាពិសេសសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះមហារាជវង្សបណ្ឌិតឃីសវណ្ណរតនាសម្តេចជាម្ចាស់អធិការវត្តមង្គលវ័នហើយថ្វាយបង្គំរាជធានីភ្នំពេញហើយបច្ចុប្បន្នសម្តេចជាសកលវិទ្យាធិការរងពុទ្ធិកសកលវិទ្យាល័យប្រស័យហនុរាជនៅប្រទេសខ្មែររបស់យើងគឺនៅមាត់ទន្លេថ្ងៃនេះខ្ញុំពិតជាជ្រះថ្លានឹងសប្បាយចិត្តមែនទែនជាពិសេសគឺសូមកោតសរសើរនៅវីរភាពរបស់សម្តេចដែលសម្តេចលះបង់នៅពេលវេលាដើម្បីឲ្យខ្ញុំប្រកាសណាបានឱកាសនៅក្នុងការសាកសួរក៏ដូចជាសម្ភាសសម្តេចមួយចំនួនទាក់ទងនឹងប្រវត្តិរបស់សម្តេចមែនទែនបងប្អូនខ្មែររបស់យើងដោយច្រើនគឺស្គាល់វចារកាវត្តថ្វាយបង្គំ ប៉ុន្តែមិនដឹងថាអង្គណាថ្ងៃនេះសូមណែនាំប្រកាសណាគុណចាស់ក៏ដូចជាបងប្អូនឲ្យបានស្គាល់សម្តេចជាបច្ចៈអធិការវត្តថ្វាយសង្គមហើយមែនទែនសម្តេចលោកសិក្សារៀនសូត្របានច្រើនទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសហើយប្រធានបទដែលយើងខ្ញុំនឹងសាកសួរសម្តេចហ្នឹងគឺតេតិនរឿងប្រវត្តិរបស់សម្តេចតែម្ដងព្រោះដើម្បីឲ្យយុវជនរបស់យើងបានដឹងបានស្គាល់ក៏ដូចជាការសេចក្តីជ្រះថ្លាជាមួយនឹងវីរភាពរបស់សម្តេចដែលលះបង់ នៅភាពជាយុវជនភាពជាកំឡោះដែលចូលមកបុះក្នុងពុទ្ធសាសនាហើយរៀនសូត្របានច្រើនជាពិសេសគឺសម្តេចទទួលកិច្ចការងារផ្នែកខាងបរទេសជាច្រើនសម័យកូវីដនេះក៏ដោយគឺនៅតែបន្តក្នុងការចែករំលែកតាមអនឡាញហើយបើសិនជាអត់មានកូវីដទេគឺសម្តេចពូសាជិញ្ជូនមែនទែនទៅក្រៅប្រទេសដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញផ្នែកជំនាញផ្សេងៗពិសេសគឺឧបពុទ្ធសាសនានិងសន្តិភាពម្យ៉ាងទៀតគឺសម្តេចមានជំនាញច្រើននៅក្នុងនោះ គឺពីសាបរទេសតែម្ដងអញ្ចឹងខ្ញុំប្រកាសណានឹងបានឱកាសនៅក្នុងការសាកសួរទៅសម្តេចសុខភាពអីយ៉ាងម៉េចដែរបាទពណ៌ណៃទៅពណ៌ណាអរប្រគុណមែនទែនដែលសម្តេចមានសុខភាពល្អហើយសម្តេចមានឱកាសនៅពេលវេលាសម្រាប់ខ្ញុំប្រកាសណានឹងក្រុមការងារធ្វើបទសុភាដល់សម្តេចសម្តេចខ្ញុំប្រកាសណាចង់ដឹងអំពីប្រវត្តិរបស់សម្តេចស្រុកកំណើតកើតជា ការសាងភ្នូនិងការសិក្សាហើយនឹងបច្ចុប្បន្នសម្តេចមានតំណែងឋានៈនៅទូនទាវ័យខ្លះនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាសម្រាប់អ្នកនេះផងសូមកាត់ថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជទាំងពីគណៈជាទីគោរពស្ការៈដោយវត្តប្រណិបត្តិតពងពោអំផុតសូមកាត់ថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចសង្ឃយុរងសម្តេចព្រះរាជគណៈប្រធានានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពស្ការៈ សូមចម្រើនពរសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវអ្នកញ្ញាលោកអង្ញាអស់លោកលោកស្រីញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ក្នុងព្រះធម៌អាត្មាភាពខ្ញុំកណាអាត្មាភាពមានស្រុកកំណើតកើតជានៅភូមិគោកស្នាយឃុំសំប្រូចស្រុកស្ទូងខេត្តកំពង់ធំគឺនៅខាងត្បូងផ្សារស្ទូងប្រមាណជា1គីឡូម៉ែត្រជាង កាលនៅពីក្មេងនោះគឺនៅសិក្សារៀនសូត្រនៅសាលាបឋមសិក្សាក្នុងឃុំសំប្រូចស្រុកស្ទូងខេត្តកំពង់ធំហ្នឹងហើយក៏បានបន្តទៅរៀននៅសាលាកលេសពេលនោះបច្ចុប្បន្នអនុវិទ្យាល័យឡើងជាវិទ្យាល័យរស្មីសោភ័ណគឺសម័យនោះគេហៅអនុសាលាមធ្យមសិក្សាកម្រិត1ស្ទូងក៏បានដែរ ដល់ពេលបានរៀនមកនៅវិទ្យាល័យគឺមករៀនសាក់នៅក្នុងខេត្តកំពង់ធំមករៀននៅវិទ្យាល័យខេត្តកំពង់ធំដែលត្រូវមកស្នាក់នៅទីបីខែបានទៅផ្ទះម្ដងហើយយកសម្ភារៈបរិការក៏ជាប្រៃមកដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ការរស់នៅរៀននៅវិទ្យាល័យមិនបានចប់សពគ្រប់ទេដោយសារតែជីវភាព គ្រូសាគឺខ្ញុំទាំងពីរឪពុកម្ដាយគាត់មិនអាចបន្តឧបត្ថម្ភឲ្យរៀនតទៅទៀតបានក៏ត្រូវបង្ខំចិត្តឈប់ពីរៀននៅវិទ្យាល័យ
từ nơi kia than nông ban mưa để dạ có miền bờ vót bản tây cứ ban châu bầm ra nông chu còn tuột có ban bầm ra nông chu còn tuột nắng ban tăng pi chụp pi riêng tới năm 87 năm đấy rồi hồi đó năm 1990 chiêng bảy năm của tiết bảy năm bình hai ban kịp thời ông gặp hiệp bình chun mà bình độc bình đa nơi sala này thì hiện nơi xoay đầu lùm hay sala vào thuộc con tuộc riêng phía xa Việt Nam đang riêng dự trực xa con tuộc đang bày triêm tờ bản to riêng ở bất tiên Việt Nam bạn riêng chọc nơi tiên nô hai có tờ lọc tờ vinh tứ đầu thân lập hiệp mình bàn là o có mình bàn tờ lọc màu chỗ con tuộc vinh có chụp tứ hay mà dẫn năng có từ nơi vọt đầu xa dê ta quật tha và học bị con tuộc hơi chẳng chẳng ai bàn sang nuôi chẳng hỏi bàn mùi bà xa school làm pi put sát na làm pi thua a ai bàn bàn to ven thà chia còn bớt khăm ai chẳng có tháng một năm mình du tê có từ nơi vọt chập từ nơi vọt năm cao sập nâng máu rồi hồ chết bên một năm trong năm cao sập bàn sang nuôi chia xa mà nề tăng pi dụ đọc bài chín năm máu tăng châu bồng ba con tốt tăng pi chín năm mà đam trong dụ đọc của muối đọc của muối đọc bờ nâng đọc bài nâng vợ bình đọc bài nâng tăng trong dụ đọc bài bình nâng bàn sang phua cho mình đến cho chết đọc buồn hái có chạm bồng ra cao sập nâng bàn buộc chia sao mà nế chấm luôn bàn chết pi và xa mà và xa cho và xa cho và xa tí pi ban tới bẩm pin upasampati chi bhikkhu nơi năm 792 ban bu chi bhikkhu năm 792 nưng rohot mao dol bachaban ni kư praman chi 28 chnam ba chivit phnu bhikkhu chang samane phong kư 30 chnam pinh chnam ni pravat ka saksa nơi khnong prateh kampuchea jeung nơi pe na dal jeung chop rian pi khang anacha chol mao rian mao bu khang Phật tử chạy này hái cứ trâu riêng làng vinh xa làng vinh phò xa làng vinh tập vì sao Phật tử cả và thăm sạc xa từ chẳng có mà bộ bàn mà bà xa cùng nơi ai vật sọc cầm nạt nốt ai máu riêng nơi Phnom Penh bằng to màu xa nơi vật mà hàm trái riêng và thăm sạc xa nơi tí nô rồi hô đó chứ nằm cao sập bấy bàn đàm nhằm cao sập bốn bàn bà lòng chọc sala và thăm sạc xa hợp sala bà lây rong Phật gặp thăm sạc xa hơi có bán mọc châu riêng nơi sala Phật gặp chia lấy bà sala mà rệt hay bắt đầu là lại sẵn nơi mà cùng nơi vật nà lòng mà nơi nà lòng bán mùi và xa khi nông phê nâng có miền rột thả bị bá ao bà lòng chưa rư lý sách và xăm nạn lý sách tư bằng to cả sạc xa nơi bà Sri Lanka mà phép có đạn đạp bà lòng tớ hãy bà lòng chuộp không chậm nào bàn bật tụ khu chiến kia nắng chẳng rật tha bị bá có bán chưa rước chậm luôn pram ong nơi chân nằm bòm rơi cao sập bốn nằm bây bà chun tư bằng to cả sạc xa nơi bà Sri Lanka thoát có bán chỗ tư chưa mùi nâng bà xong buôn ong thiết tầng ọ nâng phóng tờ ban tờ đo bà tì Sri Lanka ai thaym khói máu cư miên rực thạc bát ban bà chun pram ong thiết tầng ọ đàn đọc ong đà tờ đo bà tì Sri Lanka nâng bà to riêng hạ bà chung sạc xa châm nôn bây chân nằm thiết ban chọc hờ bà chung sạc xa tụ địa phùm cầm rật khu kê nâng nơi sọc kế hờ General Certificate of Education A level hay cắt thay GCE A level đại miền nơi thả được và hai bạn đục dưỡng con cái kia trâu riêng đọc bay chứ nằm lưu hiệu mỗi chứ nằm nên bộ phần Anglo-Saxon bộ phần chạc phục ông lê năng ban châu riêng nơi sạc chia lấy nơi chứ nằm bộ phần mỗi cao sập bẩm phẩm hai có riêng hạ bà nhạc bát ban chọc nạ bà nhạc bát chứ nằm bì phần mùi năm 2001 ban chọc bà nhạc bát đàm chứ nằm bì phần mùi nắng bà nhạc bát khác phần này
Phật Sắc Na năng phía xa bà lây tổ xin nạo chìa Phật Sắc Na rùm nha năng cứ phần này Phật Sắc Na sắc xa năng phía xa bà lây đó chọc hỏi bàn bàn to cho riêng thân ạ nụ bình đích nơi sẽ có chìa lây cầu dạng này năng phía xa nơi phía Sri Lanka năng và University of Kalania bàn trên bàn hỏi có bàn bàn chọc thân ạ nụ bình đích nơi chân năm ปี 2003 ដើមឆ្នាំ 2003 ក៏ពេលនោះមានអារម្មណ៍ថាចង់ត្រឡប់មកស្រុកខ្មែរវិញបើមិនជាប់ពាក់ព័ន្ធអីទេគឺនឹងទៅប្រទេសស្រីលង្កាម្ដងទៀតទៅរៀនថ្នាក់បណ្ឌិតប៉ុណ្ណឹងដែរបាទប៉ុន្តែដល់ពេលត្រឡប់មកក៏ខាងក្រសួងធម្មការសាសនាបានតែងតាំងឲ្យជាគ្រូបង្រៀននៅពុទ្ធិកសាកលវិទ្យាល័យសេនូរៀចប៉ុណ្ណឹងដែរសាកលវិទ្យាល័យដែលអាត្មាគ្រប់គ្រងបច្ចុប្បន្ននេះ có ban châu bằng riêng tăng pi năm pi bọn bay nâng mao phơi cả nghe nơi cả lai phong hồ hai miền tu nhiệt ti thanh nạn chia tăng pi anh nụ thiên cả lai mao bát thiên cả lai ai vượt cam thi sắc xa rồi mao ban sọc chiết cà rong gom đa pi muôn mao nâng ai tăng pi năm pi bọn đập mùi mao có ban chiết sọc chiết cà rong đặt tuôn tốc đặt nông cục rong toal thần nuốt sầm lại pramha sme thiệt thập đây កត្តាទេសំដិតនងាយដែលលោកមានចរិយាភាពមិនអាចដំណើរការកិច្ចការងារផ្ទាល់រងរងរងថ្ងៃបាននឹងគឺផ្នែកការសិក្សាមកវគ្គមកដល់សុខខ្មែរអាត្មាភាពក៏បានរៀនបន្តទៀតព្រោះថារៀននៅក្រៅប្រទេសភាគច្រើនគឺស្របទាំងអស់9ឆ្នាំនៅប្រទេសស្រីលង្កាគុណណាស់ដែរត្រឡប់មកដល់ហ្នឹងបង្រៀនផងហើយក៏ទៅរៀនគឺប្រឡង ជាប់គរុកោសលទៅរៀននៅសាលាវិទ្យាស្ថានជាតិអប់រំ NIE ចំនួន 1 ឆ្នាំបានសញ្ញាបត្រជាគ្រូឯកទេសខាងភាសាអង់គ្លេសនិងវិទ្យាអប់រំក្រោយពីនោះមកក៏បានទៅរៀនអនុបណ្ឌិតមួយទៀតផ្នែកនីតិសាស្ត្រធានៈនៅសាកលវិទ្យាល័យនីតិសាស្ត្រនិងវិទ្យាសាស្ត្រសេដ្ឋកិច្ចយើងហៅសាលាច្បាប់បានជាប់ថ្នាក់អនុបណ្ឌិតនីតិ សាធារណៈនឹងមួយទៀតចាប់ពីឆ្នាំ9ឆ្នាំ2008ដល់ឆ្នាំ2011ហើយក៏បានបន្តការសិក្សានៅសាលាភូមិមិនរដ្ឋបាលថ្នាក់មន្ត្រីវិទ្យាកម្មត្រីជាន់ខ្ពស់ចំនួន1ឆ្នាំពេញនឹងនៅទីនោះហើយបានបញ្ចប់ការសិក្សាដោយបានទទួលនីតិល្អ ភាសាវិស័យគឺបានទទួលសញ្ញាបត្រផ្ទាល់ពីសម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រទេសជាតិចក្រកម្ពុជាដែលគេជ្រើសរើសតែសម្រាប់អ្នកដែលពូកែបំផុតបានទទួលក្នុងចំណោមសិក្ខាកាមរាប់ជិត 1ឆ្នាំ 2011នេះអាត្មាភាពបានដាក់ប្រឡងយកអាហារូបករណ៍រដ្ឋបាលឥណ្ឌាម្ដងទៀតដល់ពេលបានដាក់ប្រឡងអាហារូបករណ៍ជាប់ក៏បានទៅបន្តចុងឆ្នាំ 2011បានទៅបន្តការសិក្សាថ្នាក់បណ្ឌិតនៅសាកលវិទ្យាល័យដេលីទីក្រុងញូដេលីប្រទេសឥណ្ឌាឯកទេសទស្សនវិជ្ជាចំនួន 4 ឆ្នាំ 6 ខែនៅប្រទេសឥណ្ឌានឹងហើយក៏បានជាប់ថ្នាក់បណ្ឌិត ពីសាកលវិទ្យាល័យដេលីទីក្រុងញូដេលីប្រទេសឥណ្ឌានឹងបាទនៅឆ្នាំ2016និយាយពីការសិក្សាការបំពេញការងារគឺក្រៅអំពីបង្រៀននៅពុទ្ធិកសាកលវិទ្យាល័យសេនូរៀចពេលនោះក៏សម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជទេវវង្សបានអនុញ្ញាតឲ្យជ្រើសរើសឲ្យជួយបំពេញការងារក្នុងក្រុមការងារក្រុមលេខារបស់សម្តេចបំពេញការងារនោះដំបូងគឺអមសម្តេចទៅក្រៅប្រទេស នឹងធ្វើសន្ត្រកថាថ្វាយសម្តេចនឹងបកប្រែភាសាផងដែរក៏ចាប់ពីឆ្នាំ2003 2004មកលហូតមកហើយក៏ក្រោយមកបានឡើងឋានៈទូនាទីក្នុងគណៈសង្ឃនេះជាលេខាខុទ្ទកាល័យសម្តេចព្រះសង្ឃរាជឆ្នាំ2003ដល់ឆ្នាំ2006ហើយបន្តមកនៅពេលបង្កើតគណៈសង្ឃនាយកក៏បានត្រូវបានតែងតាំងជាអនុប្រធានទី 1 លេខាធិការឋានគណៈសង្ឃនាយកនៃប្រជាជាតិកម្ពុជាចាប់ពីឆ្នាំ 2006 និងមក
rồi hốt đó bạch chế bọn này là lấy khát cả thân là xong dụ miền xâm đạch và phụt chế mình đi khâm xôn chế phụt thiền Cô nèm vậy Nếu chân năm bằng to bằng tuộc máu của bạn là ơn khá rộng bằng nghe hay thả xa mạng xạ Cô nèm vậy Nâng tăng phí nạ phở cừu máu bởi đề chế nạ kết tỷ dụ hay nâng bởi đề chế nạ chặt tòa tờ máu bạn bởi đề chế nạ tô nghe bởi thông khô xa cha ní bạn dù cứ chết đập chân năm hay nâng đàm chân năm phí bọn một phái ní cơ trời bạn xâm đạch kẹp mạng xâm đạch để chú hôn xa nâng cơ nạ xong nử dụ xâm đạch từ bàm hạc sát đạm bây đâm lãng tên tăng chia cổ rộng nghe chia xâm đạch nâng bàn tự tù cổ rộng nghe chia xâm đạch đại miên niềm tha xâm đạch bàm hà rây vùng có nâng cư thăm mạng xâm đạch xạ nâng phê bạch bòn không phê chú mũi kia nốt có bàn tên tăng chia ạ kẹ lý khá tí ká rong thê rạc sập hìa Phật sát na nây bà chân chạc Campuchia dưỡng nâng cư tu nịt tí khăn ông bà tê đà rộp chê trú trú cư miên tu nịt tí chìa ô đông tí prak xa xâm đạch phra maha xong gà riêch nông phê bạch bọn ní chìa ảnh ụ bà thiên lê khá đi ká thang gà nạ xong nè dúa kẹ lê khá đi ká rong thê rạ sập hìa Phật sát na nê bà đê chân chạc Campuchia chìa thòm mật hô ảnh ụ côn khăn bà lê mạc rá rịch nịp nông pênh nâng chìa bà chá đi ká vật mông côn lùn hà xoài nâng cùm nhường ní ai có chỉ muốn khi nó cứ scroll chia thì cà rong tôm tóc đặc nông cọc rong toa này put cả scroll chia live scenario gì vậy anh hoa phep có miền tu này tí nó cài bớt đi không ông cả anh trai chiết mua chấm luôn phòng này cứ anh hoa phep ban cho room bằng cả smartcom scroll chia live put sát na thề viết đài nơi bớt đi phum mía cứ dương ban cho room bằng cả năm pi pon bấm pal đại hai cơ bản khai tới chia cơ nạ cam ca, sự mặt trận cơ nạ cam ca để dụ, phát triển bắt nở hậu đạo phi phát triển bọn này chụp bay buôn ăn nạt chụp nhì hái vợ, vợ nâng sự mặt cùng mùi càng cùng mùi tiết cứ sự mặt cùng sự còn chia lại Phật sát na, an trạch triệt nâng cứ rùm chẳng đi cai chẳng ó, đại miền sự còn chia lại chieng mà rồi chia sự mặt trận, anh mà theo cơ bản châu rùm bằng cá hai cơ chia sự mặt trận cái nạn cam ca để dụ phát triển bát chụp bây giờ nát hay là miền tây sạ ca cái đá nơi về tây thái mà phía có chia chợ cho luôn bằng ca ông ca nơi mũi hay thà sạ quấn Phật sát sna an trạch chiết hay cả miền tây sông lê thà International Buddhist Confederation hay cả thà IBC đại miền tây sạ ca nơi về tây India có ban chụp hai có chia sự mặt trận cái nạn cam can để bắt và hốt đó bây giờ bọn đang đài thứ bốn cứ ban trở cả pi năm pi pon đọc làm buồn ấy trở ban cái bắt nào chụp chia kẹt lịch hành đi cờ rong để ông ca mui đại miền ở dụ ca chieng hà sập năm hả cứ ông ca son đi sét Phật sát na Asia Pacific hay cả thà ABCP rồi cả ABCP đại miền tây sạ ca nơi tây sạ hàng đá nơi tây krong ulan bata và tây mongoli chẳng cứ nâng cứ ông ca buôn đại mà chia smartjet cái nạn cam can dụ pratibat hay có chia cái lịch hành cà rong nơi ông ca ABCP ni phong đại nâng có nâng cứ tu nịt tây hàng cao và tây trong tầng tu nịt ti tầng ao ní cứ đại tâm ra ơi tham miền phía bờ miền nhật nâng tới châu ru bờ chung bờ trăm năm bờ chung bị sai học vị sám anh nâng phong ní cao ông pi thà cây cá tới châu ru son đi sét chia an trạ sát na không phật sát na ai nâng tới châu ru son đi sét rư sắc kha sa la nay khang ca sắc xa để miền trào na bộ cái academic conferences nâng cư miền tràn miền tèn mà tham gia tu ban can nhìn môn tam email nông tràn còn mình ai tự ban tặng ao hay chỉ là mưa tha nam mũi đại dương miền phía tự ban hay miền phía sầm rum và gì chấm cứ chỉ là được vấn đề tha đó là tầm khăn ban tu là tiền và con chúng ta để ban riêng vào đọc pi phù hợp rồi bảo chúng ta và kên cái đôi chỉ chun đó bằng phốn chưa rung chiết đó ban score chúng ta nhưng mơ tới sầm đáy bị chun đôi chỉ mình tràn của mà này vấn đề phân út chở đấy chở hay với những pi chúng ta đang rồi bỏ sầm đáy cứ tràn mình tên sắp xa tiền không sốc
sắc xa tiền khang sử dụng. Nhưng ở đây đã xâm đại khóm, xâm đại bằng khắc này cứ đầm bầy khuôn bóng tốt, cơ đôi chìa đầm bầy chiệt. Chỉ biết sẽ cứ nhôm bảo nhôm sử dụng sử bái chất á. Nếu về đại khơi xâm đại chìa bốt chìa lìa bần bảo sắp, chỉ biết sẽ cứ phê bảo hà rù hôn rồi bảo xâm đại ní. Cứ chỉ ca lược nơi mục mọt kết tử dụng bất tích chiệt rồi bảo dương bền tên. Chân xông cao thật xa xâm đại đòi xmo tại xâm đại bàn thiệp bảo phí bảo vật rồi bảo xâm đại sẵn khai bảo kênh cả nà quân trang cổ đồ chân chun bóng phôn chú rùm chiết ở bàn xóa xâm đại căn đầy chú bà và chú bán xâm đại cung chia bảo trả đề ca ở vật mong cô lô văn phai đừng cung chết tí xây ca cả nà rộng rây dường hai tới chết xa thăm mấy chân nhưng bác cả nà rì rì nâng xâm đại chết hay xông o bảo con xâm đại dường nâng chung xâm đại bảo tỏ tiết nơi con nông video kháng khả rõi xông cặp phai bằng cung liên nâng chung nhạc tiết xâm đại bảo con nà